Hello guys, moi yate ekta kotha janai dibole enaka ahi ase. Poson din moi ekta video upload kuri dise, moikhan bosti te ekta chokra haraise koina. Aru etu tu khan bhabna kuri thakibo, etu mota tu paise na nai na, aru kinaka ase na koina bhabna kuri thakibo. Etu mote moi ekta kotha janai dibole mon ase. Etu mota tu hara piche te 6-7 days hoi jaise. Etu moikhan bosti khan bishi dukh pai na bisari ase, hoile bi still na moikhan pa nai de koina etu janai di ase. Aru moi kobole mon tu tai khan la family bishi mon dukh te enaka bohi ase. Aru ama khan eku dibole nai. Etu karne ama khan mili kena tai khan family karne pray kura de continue modot kuri dibi de koina etu bacha, etu chokra wapas ghurabo karne ama khan pray kura ke he modot dibo de koina etu tu khan ke request kuri ase. Aru etu chokra bisaribole ama khan bosti mota khan aru town te thaka khan alag alag bosti khan kiman mon dukh pra, kiman dukh pra birai ase. Apni khan ke bi bishi khushi pa, bishi thanks laga kotha janai di ase. Ama la family te he Isor pra blessing dibo de koina khushi pa kotha tu janai di ase. Aro ama khan kinaka bisari ase, kiman dukh pra birai ase, apni khan ke moi dikhai di ase. Kata chama ta bodo. Sa ta ngumung man ta uya. Aru manu khan bhabna kuribo pare, kile etu kile pathai ase na, kile post kuri ase na. Moi etu post kura tu koile tu, ama khan pray kura te modot kuri dibo de koina. apni khan ke etu janai di ase. Thank you.